Uçağın üzerinden geçen, kanadın üzerinden geçen hava miktarı ile kanadın altından geçen hava miktarındaki hız farkı yukarıda oluşturduğu negatif basınçla beraber uçak havalanır. Aynı şekilde bizim boğazımızda olduğu gibi. Biz neden horluyoruz? İşte bu sebepten dolayı horluyoruz. Çünkü bizim boğazımızdaki veya burnumuzdaki hacim daraldığı zaman oradan geçen havanın miktarı artıyor ve hızlanıyor. Hızlandığı zaman da oradaki dokuları içine çekiyor. İçine çektiği için de oradaki dokularda bir takım yapraklanmalar, bir takım hareketler oluşuyor ve bu hareketlerin çıkardığı sesi biz horlama olarak duyuyoruz. Ve her zaman söylediğim gibi her erkek horlar ve erkekler horlamazsa uçaklar uçmaz efendim.